Kapop Persya ya kayu Chris Bakhoy ni kamet baksnamu Chris kamdai balong kinam penpat penpra la kalong ha kejinget ni ha kanu karukom kumta ngidan kam balong berbor ke bayamap ban pan ma ban sensyar ya jingdom jingpitar dei ban pengsan nyaladi hendai dei balong ke basongrit ban kloy ban yamap ya kani la pesngau do fada banat lalu beri assistant parish priest ke Mary Hall of Christian ke parish lain kra bar balong ru director ke social service center ke jalan Yamba Shlong haba ai ke jingkai halo ka tin ublei ha ke procession Eucharist ke belalong St Joseph Church Maukar Parish ulapan paru ba ke jingdwai ban len nyaladi bat kikam le isni kilong ke badan kam ban pengam jeliu ya ke jinget ha ke Eucharist Bakhoy ke jingdwai ke dei ke jingya pliu jingmut ke bajeliu tam ha padeng arngot ki parlok kata mangi badu blei kumtangi dan kam ban aipor ban ringkat badu wa iet yangi ha ke Eucharist Bakhoy na ke basyak skor kena makalong do long senam hangi halor balong ki Kristan ki balik kam isni na kaleng fada lalu ulong ka Eucharist Bakhoy berbor ka khot ya ki banget banle ya ki kam isni omda ka bakawa burom ni kwa nong keleng ni ki jimentoi saladi hendai banle isni dan kam ban ailut na dong sedong ka bangidon haba phai pat si ki kam banlen ladi ni sya jingit o fada banat ulapen pau na ka boong ka Eucharist ka tho ban yalam yangi sya ka jingilong kawai kamba ukris ulong kawai bat ka balang namar kata habang iwan sekamas Bakhoy yang diban belut ya barok ke jingyasyon ke jingyasrud ya mayania ni ke jingamong bar kibai ke jingyi per jimut kerbaha kemas Bakhoy ha kepor mestep ufada banat ulapan pau padai ban pengkeladur jaladi ha kani ke Portland naba kedai artat ke senam jaka Eucharist Bakhoy ha ke jingyai procession ya ke balara ya ke Eucharist Bakhoy layat na jayau siap sa jayau lumpelon sa St Joseph jayau sejauh peding buat pengkut pot hapok ke pelau jangka yumani dan ke jengkut ku limba ke sakramen Bakhoy hak ini kesengi na duk menstep haduk ke bakut ke jinglek burom ya ke Eucharist Bakhoy lai senalang na ke jingdon parish priest ufada Joseph Kurba nang tau assistant parish priest ufada Jemeres Chila ki reunion sister ki kena puli reunion ki pait dungit jangka parish bat kiwe ki belawan ban pendon burom ya ke Eucharist hakaba la penmelung ya ke jinglek niam di kesur jingwai kalam jingshai kuaya Maukar Parish nalor kiwe jinglek rublei ha kini kesengi for your gift of the Eucharist. Lord, we bless you. For the gift of your secret body. Lord, we bless you. For being the source of every grace and blessing. Lord, we bless you. Senang, ia syong matasipan, beri busan ia ketien joblay, thakabaya day, bat ke Eucharist Bakhoy, berkumno ke Eucharist Bakhoy,
kapengam jeliu yang ini kamtam akan eka polen. Ufadal Tony Demelo, hakawai ne kecil tu karena puriskam kepala penai cihikai ini. Hakagot pagkatain song of the bird, we tu yang ini yang ni kecil tu. Wamba kawai kesiu play ulapa yawangan na pening. Baruan man cuma yang kepercayai, baruan baik yang kepercayai, baruan baik ayu kibriu ki don kamtam maka kepercayai, baruan ra report coblay. Tawangan lawan sini setelah percayai, layan keleng, baruan ra coblay berlaong, coblay, kapag kibriu ki don kamtam maka percayai dari kecingba, kapag kibriu ki don kamtam haka percayai dari kecingba. Bukan lagi kaya apa? Bukan lagi kaya tengang, kaya jenjang. Kebagian kamtam kadai kecimbang. Tikum tahu play, ularai, berwarna beliau sudah setelah pertai, hakadur jong kecimbang. Hakadur jong kecimbang. Uji sulu nang kupu kecim, naru pastang kecim jo. Lahayu, Bethlehem. Bethlehem kamut house of bread. Bethlehem kamut kain kupu. Balapatia ayu hasingoy. Kejaga kabut cukup cimbam nakabantak imra. Ngisyam bawa yosyomba. Haka cingkawai kentiu kurim makana. Yohanes nang bahar iway dukarwe. Baru lebi berkinong krong kacana. Lukas san arbukendai ulai buar. Hayehu Simon Farisi. Markus kasau lah edu kendai. Hayin jong Lazarus, Yohanes kadari we edu pra. Hayin jong Zacchaeus, Lukas kendai iwe adu sipa. Nakabenta jong kimra, kacimbang kadai teman pun kedang yaki. Hendai nakabenta jong Gibril, kacimbang om tang bakapan kedang. Hendai kacimbang katairu ya kaciyadai para breu.